Нӕ рагфидтӕлтӕй байзадӕй уӕхӕн загъд: хестӕр кӕми нӕййес, уоми фарнӕ дӕр нӕййес. Кадгин хестӕртӕ, фарни лӕгтӕ алкӕми дӕр еухузон ӕнцӕ. Еухузон сӕ зӕрдиуагӕ ӕма се гъдауӕй. Уонӕн сӕ алли дзурди дӕр ес уозӕ ӕма кадӕ. Адӕни хсӕн устур арфиаггаг ка ӕй, уӕхӕн лӕгӕй нӕ равдисти хъайтар дӕр Тавитти Борнӕфи фурт Таймураз. Адӕймаги кӕбӕл ба ӕнцойнӕ кӕна, уӕхӕн адӕймаг гъӕуй муггаги дӕр, бийнонти дӕр, хӕстӕгути дӕр. Ма махӕн Таймураз ечи лӕг ӕй. Мӕнӕ нӕхе кӕбӕл банцойнӕ кӕнӕн. Хи. Мӕ царди медӕги хуарз адӕмбӕл хъӕбӕр берӕ адӕмбӕл фембалдтӕн. Ӕма си сӕ еу ӕй Таймураз. А зундихатт дӕр, йӕ адӕм адӕммӕ куд кӕсуй, ма адӕм куд уарзуй, ма адӕмӕн ӕ фӕлмӕн зӕрдӕ ке игон кӕнуй, етӕ хуарз минеугутӕ нцӕ. Куд синхон, уотӕ хуӕздӕр синхаг скӕнӕн нӕййес, зӕгъгӕ, ӕхецӕй ӕнзтӕй хестӕртӕ ка ӕй, етӕ дӕр имӕ игъосгӕ фӕккӕнунцӕ еуӕхӕн федарӕй ирон ӕгъдаубӕл. Ӕ зонундзийнӕдтӕ берӕ нцӕ. Ацъухи дзубанди ка ибарӕсугъд, ӕцӕг дигорон еунӕг уруссаг ӕвзагбӕл дӕр сӕ нӕ баййевдзӕй уӕхӕн дзубанди. Ӕз ӕхсӕрисӕри гъӕуи райгурдтӕн Ирӕфи райони, Абечей бӕнттойми райевгъудӕнцӕ. Ма ачи бон мӕнӕн ечи гъӕубӕстӕй, ечи дон, ечи гъӕдтӕй кадгиндӕр, мадгиндӕр ачи дуйне бон некӕми нечи ес. Ма дууинсӕй анзи хуӕздӕр ечи гъӕуи кӕд нӕбал цӕрун, уӕддӕр си мӕхе нӕ райеуварс кодтон. Ма равгӕ ма мадзал ку уа, уӕд ӕхсӕрисӕри Хуцау фулдӕр чиниджийнӕдтӕ раттӕд. Фал ӕнӕ зиан дӕр некӕд уодзиан, ма чини дӕр зиани дӕр. Мӕнӕ цума ечи гъӕуи цӕрун нур дӕр ечи гъӕуи, сӕ хӕццӕ уотӕ архайун. Мӕ федӕ Тайветти Борнӕф адтӕй, хумӕтӕг косӕг лӕг адтӕй, хъӕбӕр уӕздан лӕг адтӕй, сабур лӕг адтӕй. Мӕ мадӕ Хӕмицати кизгӕ адтӕй, Харитони кизгӕ Замерк. Ӕхсӕз сувӕллони адтӕн. Ма ӕхсӕз сувӕллони ечи рӕстӕги дӕр зинхӕссӕн адтӕнцӕ, фал архайдтонцӕ, кустонцӕ. Мӕ гъулӕггаг ӕма мадӕ хъӕбӕр ӕригонӕй рамардӕй ачи дуйней рандӕй. Дӕсӕмӕй был дууинсӕй анзи дӕр еугурӕй. Ма мӕ кӕстӕр ӕнсувӕр фиццаг къласмӕ зуд уотемӕй байзадӕй. Дууӕ мини дууадӕсӕймаг анзи ӕхсӕри сӕдбӕл сӕдӕ анзи сӕнхӕстӕй. Ма мӕйӕ фӕххаттӕн архивтӕбӕл. Ма ниффинстон ӕхсӕрисӕри истори. Еци дууадӕс анземӕй иннӕ дууадӕс анземӕ, сӕдӕ анземӕ чидӕр адтӕй гъӕубӕсти хабарӕй. Хеуни ниффинстон, ӕз ӕхсӕрисӕр калӕгтӕ ма ӕхсӕрисӕри истори ку финстон, уӕд гъеуи зӕронд адӕмбӕл кезгай фӕххаттӕн ма фӕрсгӕ фӕццудтӕн, кадӕр чидӕр гъуди кодтан. Ма уотӕ зӕгъун, ӕгайтима мин бантӕстӕй мӕ гъӕубӕстӕн уӕхӕн лӕвар искӕнун. Таймураз хуарз бӕрӕггӕнӕнти хӕццӕ каст фӕцӕй Ӕхсӕрисӕри астанзон скъола. Уой фӕсте ба Толдзгуни гъӕуи цардӕй ӕ мади рвадтӕлтӕмӕ Хӕмицатӕмӕ ма уордигӕй цудӕй Сонхон гъӕу Хӕзнидони астӕуккаг скъоламӕ. Ачи бони уӕнгӕ дӕр Таймураз ӕримисуй ӕхсицгонӕй, минкъий сувӕллонӕй ин ӕ зӕрди нифс ка бауагъта, ечи дзӕбӕх ахургӕнгути. Уруссаг адӕми хсӕн фӕццардтан, фӕккустан. Ма ӕз хъӕбӕр боз дӕн, чи мин бантӕстӕй мӕн ачи царди, уоми устур ӕнхус бакодтонцӕ мӕ ахургӕнӕг. Хецӕнӕй баззадӕн мӕ уруссаг ӕвзаги ахургӕнӕг. Уоми августи мӕй кодтан ахургӕнгути конференци, устур зал. Ма дзоруй трибунӕй уруссаг ахургӕнӕг, ма фӕррӕдудӕй. Ма фиццаг секретарь истадӕй ма микрофон райста ма ин уот зӕгъуй: Ходуйнаг кеннӕ ходуйнаг, мӕнӕ дам мӕ фарсмӕ Тайветти Борнӕ фурт Таймораз бадуй. Уруссаг нӕй, фал уруссагау ба сумахӕй беретӕ рӕсугъддӕр дзоруй. Дӕуӕн дӕ ӕвӕдзи хуарз ахургӕнӕг адтӕй скъолай уруссаг ӕвзагмӕ, ма зон хъӕбӕр хуарз ахургӕнӕг. Фестӕ ма дӕ ӕгас залӕн зӕгъай, дӕ ахургӕнӕги муггаг ӕ ном ма фиди ном. Ма стадтӕн ма загътон, мӕнӕн мӕ уруссаг ӕвзаги ахургӕнӕг Магкати Нинӕ Илас кизгӕ, Цӕгат Иристони. Ма ечи силгоймаг рохсаг уӕд ӕрӕги фӕззиан ӕй, ӕхсӕрисӕри Байбул зиани дзоргӕ кодтон, ӕхуӕдӕг ниффӕдзахста. Ма ин ке загътон, ӕхе ӕ сӕргъи, ӕ зиани сӕргъи дӕр ин загътон. Тайути Таймураз мӕ хӕццӕ ахур кодта исторический факультети университети. Мах еу анз раздӕр фӕцӕй, фал факультетти ба адтӕй хъӕбӕр авторитетный студент. Ма мах ба кизгуттӕ кӕсун нӕ ку нӕ фӕндӕуидӕ первоисточниктӕ, уӕд ӕй фӕммедӕг кӕнианӕ аудиторимӕ ӕма нин сӕ къӕргӕгӕнгӕ радзоридӕ, удта куд адӕймаг, куд адӕймаг, уотемӕй ба адтӕй хъӕбӕр игъӕлдзӕг. Енур Таймураз бал дзоргӕй ӕнӕходгӕй дзорун дӕр мӕ бон нӕй. Зундгин с юмором ӕма берӕ уарзтонцӕ гачи, особенно кизгуттӕ уарзтонцӕ. Ма нӕмӕ ӕрбацӕуонцӕ, махӕн ба куд не нсувӕр, нӕ дзӕбӕх ӕнсувӕр. Ечи рӕстӕги ӕндӕр кӕрӕдземӕ ӕндӕрхузон кастӕнцӕ. Ӕнсувӕртӕ ма хуӕрти хузӕн. Хема нин адтӕй ӕнсувӕр. Кӕмидӕр фӕййинӕн, хъӕбӕр ӕхцӕуӕн нин фӕууй нӕ кӕрӕдзей фӕййинун. Удта иннетӕ дӕр. Кӕрӕдзебӕл ба нӕ бастонцӕ нӕ ахургӕнгутӕ. Уӕхӕн дессаг ахургӕнгутӕ нин адтӕй, уӕхӕн амондгун мӕхе нимайун, хе уӕхӕн ахургӕнги къохи ке адтан, зундгин лӕг, зундгин адӕм адтӕнцӕ, фал ма фӕлмӕн адтӕнцӕ, уарзтонцӕ нӕ. Сӕ уарзондзийнадӕ син лӕдӕрдтан, раст надбӕл нӕ аразтонцӕ. Хъӕбӕр хуарз ахургӕнгутӕ си адтӕй, зӕрдӕй, зӕгъдзӕнӕн Мӕхӕмӕтти Ахурбег Хаджерети фурт этнографи лӕвардта ма мӕнӕ е нур ӕгъдӕуттӕн дӕр хуарз ке зонун, еу мин устур ӕнхус бакодта, е как раз ӕгъдӕуттӕ, рагон ӕгъдӕуттӕ, рагон цардиуаг еубал ахургӕнӕг адтӕй. Иннӕ хуарз ахургӕнӕг адтӕй Геоти Михал Ильичи фурт. Тухгин оратор лӕг адтӕй, дзорунмӕ рӕвдзӕ адтӕй хъӕбӕр. Ма е дӕр мин ечердӕмӕ фӕййанхус ӕй хъӕбӕр. Гобети Виктор Беслӕни фурт. Гобети Олчан Беслӕни фурт. Ма Олчан уӕхӕн ахургонд лӕг адтӕй, ма мӕнӕ къохтӕ фӕсонтӕбӕл ниввӕридӕ, ма дууӕ сахатти лекци кастӕй, запятой уӕнгӕ финстмӕ не ркӕсидӕ. Еуӕхӕн зундгин лӕг адтӕй. Мӕ бон дестӕ кодтан, уой бӕрцӕ гъуди куд никкӕнуй гъуди. Хатт хаттӕй ма дзурдта ма мах бафинстан, дзурдта ма финст. Ма стъӕлфӕни уӕнгӕ дӕр лӕугӕ дӕр не ркӕндӕй уотемӕй. Еуӕхӕн ахургӕнгутӕ мин адтӕй, ма ӕвӕдзи си еу минкъий ести райстон, уони хузӕн не стӕн, фал си еске барӕ кодтон ма мин царди хъӕбӕр байанхус кодтонцӕ. Арфиаг уӕнтӕ. Мусити Барис Мухарбекович, Кучиев Василий Давыдович ба нин адтӕй декан факультета. Ма нӕ фиди хузӕн адтӕй. Иснӕмӕ цӕуидӕ ма нин фӕйнид общежитий куд цӕрӕн, чихуарӕн, нӕ хӕццӕ ӕхсӕвӕр искӕнидӕ студенческий. Вот настолько мы от него тепло чувствовали. Юрий Николаевич Туаев, зӕгъгӕ, е дӕр нин адтӕй фиди хузӕн. Ку фӕдтӕн ахургонд, удта мӕ равардтонцӕ рекомендаци кафедра истории КПСС Московский государственный университет аспирантура гъомбарӕн дӕттӕй. Документами скодтонцӕ, направление все. Фал мӕ хӕдзари ӕнума фӕсте минкъий сувӕллон скъоладзау сувӕллӕнттӕ адтӕй ма мӕ бийнонти хъаурӕ нӕ адтӕй, нур Мӕскумӕ рандон, уомӕ гӕсгӕ нӕ фӕццудтӕн, фал мӕ ракодтонцӕ кустмӕ Цӕгат Иристони обкоми комсомол. Референт обкома комсомол. Фал ами бабӕй цӕрӕнбунат нӕ адтӕй. Мамудта Чколамӕ мӕхе районмӕ рарвистон косунмӕ. Ирӕфи районмӕ райгурӕн районмӕ сӕ бакустон ӕхсӕресӕри скъолай директорӕй. Ирӕфи райахӕстгоми культури хайади сӕргълӕууӕгӕй, удта Ирӕфи коммунистон партий инструкторӕй. Царди медӕги берӕ фӕззелӕнтӕ ес, хъӕбӕр берӕ фӕззелӕнтӕ. Ма Таймураз директор ку адтӕй скъолай, уӕддӕр ӕй зудтон, мӕ биччеу хечи скъоламӕ цудӕй. Ма син загътон, хъӕбӕр хуарз директор омӕ рбацудӕй, ахур кӕнтӕ, ахургӕнгутӕн дӕр загътон, хачи директори хӕццӕ косун хъӕбӕр ӕнцон ӕй, уотӕ ма зонуй ӕ гъуддаг, зонуй адӕми хӕццӕ, раст аразуй, фӕсевӕди дӕр раст араздзӕй ӕма косун гъӕуй ӕ хӕццӕ, зӕгъгӕ. Мин фарастдӕ ӕстай фиццаг анзи ба мӕ цард байеу кодтон скъолай кизгӕ Тахасти Мухаммад кизгӕ Рит. Е ба фӕцӕй медицинон институт, гинеколог. Маригон таурӕгендӕрӕй фезмӕлунмӕ дӕр. Ма нӕ царди бунат раййивтан Сахалини област. Сахалини бакуста хъӕбӕр дзӕбӕх адтӕй ахургӕнӕг ма директор скъола иссӕй, уой фӕсте зав районо иссӕй, уой фӕсте иссӕй зампредседателя райисполкома, райони кӕми цардӕй, кӕми куста, ма еци район адтӕй мах республикӕй стурдӕр ӕхуӕдӕг. Дууӕ хатти стурдӕр, еуӕхӕн. Еуей фӕсте ба иссӕй секретарь райкома партий по идеологии. Нӕхердигон куд зӕгъгӕ, уой нӕ зонун. Ма хеуотӕ уой фӕсте ба рарвистонцӕ, значит, Хабаровскмӕ. Ма Хабаровски фӕцӕй высшая партийная школа, зӕгъгӕ, еуотӕ хундтӕй. Ма хеуой фӕцӕй. Ай фиццаг еу дууӕ анзи разӕй еу лӕги хӕццӕ базонгӕ дӕн. Ма ку базудтан кӕрӕдзей, уӕд фӕрсун, ду кӕмӕй дӕ, ду кӕмӕй дӕ, зӕгъгӕ. Ма ин загътон, зӕгъун, ӕз Тайуттӕй дӕн. Ма мӕ рафарста, ма, зӕгъгӕ, Таймурази ба нӕ зони Тайутти. Ма зон, куд нӕ зони, зӕгъун, ме нсувӕрӕй. Ма си уӕхӕн арфитӕ фӕккодта, уӕхӕн дзӕбӕх загъта. Загъта Таймураз махӕн унаффӕгӕнӕг дӕр адтӕй. Таймураз ескӕмӕн банхус кӕнун гъӕуй, зӕгъгӕ, дзӕбӕх рауӕнти куста, ма ни некӕд неке рауагъта ӕнӕ хуарздзийнадӕ, ӕнӕгъдауӕй. Ма мӕнӕн бахцӕуӕн адтӕй. Мах адӕмихаттӕй уодӕй ма ӕндӕр адӕмихӕттӕ урус цардӕнцӕ берӕ урус, удта тӕтӕйрӕгтӕ, раздӕр ка къуӕзди уӕхӕнттӕ. Местный бундорон адӕм ка етӕ бахундтӕнцӕ Нивхе. Нивхе уӕхӕн адӕмихатт цӕруй, гъо, уӕхӕн адӕмихатт. Удта мӕнӕ нефтяной райони кустон, нефть кӕми истонцӕ, уӕхӕн район адтӕй ма си адтӕй Бакуй нефтяной институт ма уордиги Грознай цӕцӕйнӕгтӕ адтӕй. Ма кӕрӕдземӕн ӕнсувӕрти гъдау кодтан. Мӕнӕ нӕуӕг анзи уӕхӕнтти бедажи бийнонтӕ ӕндӕртӕ дӕр еумӕ дӕр ӕрӕмбурдиан ӕма уӕхӕн хабӕрттӕ дӕр си адтӕй. Цавӕнтӕ ма уотӕ фӕццардан ма е нур цал анзи нӕбал цӕрун сӕ хӕццӕ, раги ӕрбацудан. Нур дӕр ма мӕмӕ ниффинсунцӕ телефонӕй. Нӕуӕг анзи поздравление. Мӕнӕ нӕ хӕдзаргӕс ку фӕззиан, уӕд ӕрӕгиауӕй базудтонцӕ ма мӕ цалдӕр телефони ниффинстайдта соболезнованийтӕ. Е лӕгӕн цӕхӕн кадӕ ӕй, уойбӕрцӕ ӕнзтӕ рацӕугӕ. Мы вас там помним. Райгуырӕн бӕстӕй хъазардӕр ӕцӕг лӕгӕн нечи ес. Мӕнӕн Сахалини хъӕбӕр хуарз цард адтӕй, хъӕбӕр хуарз. Фал уотӕ загътон, ӕз мӕхе мӕхе бӕсти мӕ минкъий адӕми хсӕн уӕддӕр фӕстӕмӕ ӕрбацу, ма фӕстӕмӕ ӕрбацуд. Мах синхмӕ ӕрбацудӕй. Кӕци анз уой точно нӕ зӕгъдзӕн, фал дӕс анзи ба фулдӕр уже цӕруй мах синхи. Сахалинӕй ку ссудӕй, е уӕд мах синхи ӕрбунат кодта. Еци заман адтӕй зингомау квартиритӕ райсун дӕр, квартиритӕ обментӕ. Мах город цӕмӕдӕр гӕсгӕ берӕ адӕмтӕн фӕццӕуй горӕтмӕ. Ма решали в мэрии разрешить или не разрешить приобрести квартиру. Йӕхи ӕхцайӕй ӕлхӕдта квартирӕ. Ма уӕддӕр барӕ нӕ адтӕй. Ма уӕддӕр зонгитӕ ӕндӕртӕ ма ӕрбунат кодта мах синхи. Адӕймаг еске бӕсти ку рацӕруй, уӕд ин ӕхе бӕстӕ адгиндӕр фӕууй. Ма гье уомӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕгъдӕуттӕбӕл дӕр никки карздӕр архайдта. Молодой дӕр ӕй фӕсмардтон, фал уӕд молодежь уӕхӕн хабӕрттӕ нӕма фӕккӕнунцӕ, нӕ фӕгъгъуди кӕнунцӕ. Фал уже еци карӕнӕй ба Таймурази фӕрци мах синхо тӕссӕй, ма мӕнӕ загъди куд байзадӕй, адӕймаг ку рбацӕуй, уӕд ӕй ӕ дзаумӕттӕмӕ гӕсгӕ барунцӕ. Цӕугӕ ку фӕккӕнуй, удта ӕ зундрахастмӕ гӕсгӕ. Ма Таймурази ӕрбацуд мах синхӕн гье уотӕ фӕцӕй. Ӕгъдӕуттӕ ку фӕййинунцӕ нӕ синхи, ма Таймураз хестӕрӕн ку фӕббадуй, Таймураз ку радзоруй ести хабӕрттӕ, уӕд фӕффӕрсунцӕ, уӕ синхи уӕййаг хӕдзарӕ нӕййе. Ӕхуӕн синхаг ӕй амонди хузӕн, ӕма ӕрбаледзинӕ уӕ синхмӕ, зӕгъгӕ, уӕхӕн зонгитӕ фӕууй. Догӕ куд цӕугӕ цӕуй, адӕм дӕр хӕццӕ евгӕ цӕунцӕ. Доги хӕццӕ ӕмцудсен адӕми хатт нӕ кӕна еуварс байзади еуварс. Ма ӕнӕ цӕун дӕр ин нӕййес. Ӕз уотӕ нӕ зӕгъун, ма мӕнӕ мах ӕгъдӕуттӕ гасеми хуӕздӕр ӕнцӕ, кенӕ ба рӕсугъддӕр ӕнцӕ. Фал нӕмӕ берӕ рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ ес, ма мин хъӕбӕр гъолӕг фӕууй. Еует сӕбӕл къахӕй хӕтун ку райдайунцӕ. Ӕндӕра уотӕ нӕ зӕгъун, ма рагон хонхаг гъӕуи ӕгъдӕуттӕ хаттӕй. Уони беретӕ нӕбал цӕун, допустим, мӕнӕ тог есун, уӕхӕн, уӕхӕн карз ӕгъдӕуттӕ си адтӕй. Мӕнӕн нӕ дзорун, берӕ, берӕ гъуддӕгтӕ. Фал рӕсугъд гъуддӕгтӕ адтӕй махӕн нӕ федтӕлтӕй байзадӕй ма алантӕ хонӕн мах нӕ федтӕлтӕ ма ӕртӕ гъуддагемӕй сӕмӕ адтӕй устур кадгин хуӕрди уӕздандзийнадӕ, тугъди бӕгъатӕр, но ӕгасемӕ кадгиндӕр бадтӕй силгоймагӕн кадӕ кӕнун. Ӕртӕ ечи ӕртӕ гъуддаги сӕмӕ хъӕбӕр карз ӕвӕрд адтӕнцӕ. Ма мӕ хъӕбӕр фӕндуй ачи бундри уод карз ӕвӕрд ку айуонцӕ. Цифӕнди исторический событий дӕр зӕгъдзӕй точный дати хӕццӕ хеци, хеци анзи, еуотӕ, еуотӕ. Ханазӕй раледзӕг мах нӕ муггаг ма Таймураз Ханажи туххӕй уӕхӕн берӕ рӕсугъд хабӕрттӕ радзурдта, цӕхуӕн зундгонд лӕгтӕ дзи рацудӕй Ханажӕй, ци успехтӕ сӕмӕ адтӕй, уони хӕццӕ нӕхе ӕрвадӕ дӕр Харитон Савельевич, профессор, доктор философских наук, е дӕр Ханажӕй рацудӕй. Ма уӕхӕн лӕгти хабӕрттӕ ракӕнгӕй, уӕд хъӕбӕрдӕр байвазтон мӕхе хонхӕрдӕмӕ. Е дӕр уайуй Таймурази фӕрци. Ӕма кӕстӕртӕ дӕр кӕрӕдзебӕл уод бастдӕр ӕнцӕ, ку базонунцӕ, мах муггаг дӕр уордиги ӕй, уони муггаг дӕр уордиги, уӕд уже цума никкидӕр хӕстӕгдӕр фӕуунцӕ. Уотӕ кӕсуй. Ӕнсувӕртӕн мин ӕфсади спорӕй ганжи фӕххецӕнӕн кӕрӕдземӕй. Е ку райгурдӕй ӕртӕ ӕнсувӕри Еуӕти уой фӕсте ечӕртӕ ӕнсувӕри ка етӕ ссӕнцӕ сӕ хестӕр Тавит, дуккаг Дедекка, ӕртиккаг фӕсномугӕй худтонцӕ Къеурос, чидӕр гъӕнджийнадӕй ма адтӕй цӕсгони хатт, мӕхе уомӕ гӕсгӕ. Мӕхе уодӕй ардӕмӕ нӕ фидтӕлтӕ цал, цал ма цал фӕлтӕрти уже рацудӕй уодӕй ардӕмӕ, мӕхе уодӕй ардӕмӕ кӕрӕдзей не ронх кӕнӕн, кӕрӕдзей ӕнсувӕрбӕл нимайӕн, кӕрӕдзей гъуддӕгтӕй алкӕми дӕр архайӕн, кӕрӕдземӕн агъаз кӕнӕн, уӕдта кӕрӕдземӕй нифсгундӕр ан. Ӕз ӕй уотӕ цӕун алкӕддӕр бийнонтӕй дӕр, синхбӕстӕй дӕр, гъӕубӕстӕй дӕр, муггагӕй дӕр ка куд фулдӕр ӕй, ка куд хъӕбӕрдӕр кӕрӕдзебӕл хуӕцуй, уотӕ хъаурӕгиндӕр ӕй. Е мбал нуртӕккӕ нӕбал ӕй, кӕми уоми рохс бунати уод, фал е дӕр уотӕ ӕхцул адтӕй Дедегкатӕбӕл дӕр. Айдагъ Тауиттӕбӕл нӕ, фал Дидиккатӕбӕл дӕр. Ма адӕймаг ӕхуӕдӕг уотӕ е ргом ку хата, уӕдта иннердӕгӕй дӕр удта уӕхӕн дзуапп есуй. Еу артӕй рацӕугӕйӕн. Ну, уой фӕсте ба Дидиккатӕ фӕллигъдӕнцӕ Чколамӕ, уой фӕсте Къеуростӕ фӕллигъдӕнцӕ Киристонгъӕумӕ. Мах байзадан хонхи, ма Къамати цардӕнцӕ. Къаматӕй ба тавиттӕн зӕнхитӕ балхӕдтонцӕ ма слигъдӕнцӕ уӕллӕй туппурмӕ. Ма хецӕн гъӕу скодтонцӕ ма си Ца Тавитти гъӕуи цардӕй авд хӕдзари. Тавиттӕ Абисалти Заурбегӕй зӕнхӕ балхӕдтонцӕ. Ма уордӕмӕ слигъдӕнцӕ ма си хӕдзӕрттӕ скодтонцӕ ма мӕн нимадмӕ гӕсгӕ Тавиттӕ фӕццардӕнцӕ 200 анзей бӕрцӕ ечи гъӕуи. Георгий рацудан не гас дӕр. Ма ставидтӕ лӕгтӕ ма медпӕсти хонхи хсӕн хъӕбӕр нимад муггаг адтӕн, хъӕбӕр хуарз лӕгтӕ сӕмӕ адтӕй. Еунӕг лӕги туххӕй зӕгъдзӕн, уойбӕрцӕ рӕстӕгутӕ нин нӕййес, фал еунӕг лӕги туххӕй зӕгъдзӕн Тайвитти Хамӕза. Ма кӕсӕги нӕхе баделиат ка еддӕр кӕсӕги хӕццӕ ӕмцъуд кодтонцӕ ма кӕсӕг ӕрбазонцӕ ма уодзӕунцӕ. Уӕхецӕн уоли равзаретӕ уоли. Уоли ӕгас комбӕсти бӕсти тъӕпӕн Дигорӕмӕ коми номӕй дзуапп ка лӕвардтайдӕ. Уӕхӕн лӕг. Мартӕ бони ӕрӕмбурдӕн тъӕпӕн Дигоры стъон ӕма Махчески ӕмбурдгӕнӕн бунат сӕ нихӕсони уид. Мартӕ бони фӕуунаф кодтонцӕ ма лӕг иссерун сӕ бон не ссӕй. Удта уотӕ зӕгъунцӕ, Цӕуӕн Тайутти зӕронд Хамӕзай бафӕрсӕн ма ӕрхонӕн ма е куд зӕгъа, уотӕ бакӕнджан. Ма сӕйгӕлӕг адтӕй ма хӕсгӕ ркодтонцӕ нихӕсмӕ хӕсгӕ. Ма син уотӕ зӕгъуй, Тъӕпӕн Дигорӕ, чуавӕр айтӕ, чуавӕр ӕртӕ бони кӕрӕдзей ка нӕ лӕдӕруй ӕртӕ бони. Ма син уотӕ бамудта, уал дам махчес къубуси, чертӕ муггаги цӕруни бафарстайтӕ уон. Уоми ба Туйгъанти Хъубадтӕ ма Бесалтӕ цардӕнцӕ. Нӕхе дӕнонӕбӕл бафӕдзӕхсӕнонӕбӕл. Ма ӕ нихмӕ сдзорун си неке бон иссӕй, ма ин уотӕ зӕгъунцӕ, ӕнӕ дӕу не ссӕуджан. Ма бабӕй уордӕмӕ фӕххудтонцӕ. Ма сӕ дуармӕ ӕрлӕудтӕнцӕ ма имӕ ӕртӕнсӕвӕри имӕ разӕнцӕ ма Тайотти зӕронд Хамӕза, ду ба уоч кари лӕг, ардӕмӕ куд ӕрбацуд. Ма сӕ уотӕ зӕгъуй, мӕнӕ мо тъӕпӕн бахудтон. Муггагӕй лӕг ӕрбахудтон мӕ хӕццӕ. Ма абони фӕстӕмӕ не сон дӕр, нӕ бон дӕр сымахбӕл фӕдзӕхсӕн сымахбӕл. Мартӕн сывӕрӕй соймӕ ракодтонцӕ. Махӕн, дан, нӕ цалинмӕ тъӕпӕн Дигорӕ, мах сӕмӕ хъалон дарут, некӕмӕн бауадзӕ. Уӕхӕн лӕг ӕгас ком бӕстӕ ке равзурстонцӕ, зӕгъунмӕ ма ке фӕндӕбӕл исаразӕнцӕ, еци хан лӕг адтӕй. Хорги ба тайудта, удта ма еунӕг загъдой кӕн муггаг кадӕмӕ гӕсгӕ мӕнӕн мӕхе фидӕ Толдзгуни Хӕмицати кизгӕ курдта. Ма минӕвар ниццудӕнцӕ ма минӕвӕртти хӕццӕ ба фиди фидӕ хестӕр ӕсбадтӕй. Сӕданзи бадан хӕстӕг еухан каргун лӕг адтӕй Хӕмицати Баззи. Ма суот фӕрсуй. Бахатир кӕнтӕ, фал мах кизгӕ ка агоруй, ечи лӕхъуӕн дӕ нӕ муггаг кӕмӕй ӕй, кӕмӕй. Ма ин ку загътон, стайуттӕ зӕгӕ, уӕдта ниссадӕ ма ма кебал ма сорут. Етӕ, дан, мет хунхункат ке муггаг адтӕнцӕ, ӕгайтима ма нӕмӕ цӕугӕ ӕрбакодта, цӕугӕ, кизгӕ, дан, дӕтгӕй. Ӕма мадӕ хсӕри естӕбол ку смӕстгун удта уотӕ зӕгӕ, е мӕ фиди федӕ мӕрдтӕмӕ дин чи загъта, мӕн дан ачи фӕрбунмӕ ка равардта, ачи хсӕрбунмӕ ка равардта. Еуӕхӕн кадӕ кӕмин суймӕ рӕсти хӕццӕ унцӕ. Мах дӕр архайӕн. Алли муггаги истори дӕр федар баст ӕй нӕ райгурӕн бӕсти историй хӕццӕ. Куд фулдӕр зонӕн нӕ муггӕгти туххӕй, нӕ рагфидтӕлтӕй райдайгӕй ачи бонти уӕнгӕ, уотӕ гъӕздугдӕр уодзӕнӕй нӕ Иристони истори дӕр. Нуртӕккӕ Таймураз ӕмбурд кӕнуй ӕрмӕг Тауитти муггаги туххӕй. Куд историк, уотӕ хуарз зонуй ӕ рагфидтӕлти цардӕй берӕ цаутӕ. Архайуй ма уобӕл, цӕмӕй муггаги кадгиндӕр лӕгти нӕмттӕ фӕсевӕд зононцӕ. Ирон Тауитти муггаги устур Фидибӕсти тухтмӕ 16 ӕма дууинсӕй лӕги рандӕй. Сӕ фулдӕр нӕбал исӕздӕгъдӕй фӕстӕмӕ, куд ӕгас Уӕрӕсей дӕр. Е уотӕ. Сӕ фулдӕр нӕбал Цӕгат Иристони ӕвддӕс ӕма цуппаринсӕй рандӕй, уонӕн дӕр сӕ фулдӕр нӕбал исӕздӕгъдӕй. Ма мах муггагӕй Хъӕбӕр хуарз лӕгтӕ сӕхе бавдистонцӕ. Еу лӕг пане адтӕй Советтон Цӕдеси бӕгъатӕри номмӕ барӕвдзӕ кодтонцӕ. Тайутти Георги Генардухъи фурт. Фал цӕмӕдӕр гӕсгӕ лӕвӕрд ба не рцудӕй, ходӕгка ходӕй нӕбал исӕздагъдӕй. Махӕн нӕхе хӕдзари цуппар лӕги рандӕй тухтмӕ, мӕ фидӕ ма ӕ хестӕр ӕртӕнсувӕри. Ма еци ӕртӕнсувӕри нӕбал исӕздагъдӕнцӕ, сӕ бийнонтӕ хедзӕри байзадӕнцӕ. Еунӕг мӕ фидӕ сӕздагъдӕй. Етӕ ба еунӕг байнимайд цуппар лӕги хӕдзари рандӕуӕд, ма си еунӕг исӕздӕхӕд. Еунӕг мӕ фидӕ сӕздагъдӕй. Ес нӕмӕ хъӕбӕр дзӕбӕх кӕстӕртӕ. Хъӕбӕр дзӕбӕх кӕстӕртӕ мӕ байрӕзтӕй, мӕ зӕрдӕ си рохс ӕй. Е нур ка ахури надбӕл ӕй, органти дӕр си берӕ косуй, е нур Латавитти Руслан, уонӕй дзӕвгарӕ кӕстӕр лӕг ӕй. Ма фӕккуста военный комиссариатти хецауи республики. Нур ба ӕгас Цӕгат Кавкази военный училище ка еуей хецауӕй косуй. Ба хъӕбӕр арфӕ кӕнунцӕ, ӕз ӕй хуарзон ма хъӕбӕр фӕййарф кӕнунцӕ косгутӕ. Военный куст ба жесткий куст ӕй, карз куст ӕй, уӕддӕр ис хъӕбӕр фӕййарфӕ кӕнунцӕ. Мӕнӕ Валерикки кой искодтай. Валерик хъӕбӕр уӕздан лӕг, хъӕбӕр кадгин лӕг, адӕми хсӕн дӕр ин стур кадӕ ес. Никки кадгиндӕр ба адтӕй фидӕ Даниэл. Ма уни ном иронх кӕнун нӕ гъӕуй, новостей фӕлтӕртӕ цӕруй, еунӕн дӕр. Таймураз мӕнӕ еуӕй-еутӕ зӕгъун астӕуккаг цӕгиндзӕ, зӕгъгӕ, махӕн е астӕуккаг цӕгиндзӕй. Кӕд карӕй хестӕр нӕй, уӕддӕр ӕвӕдзи еу лӕг фӕууй, кӕци ӕхемӕ райсуй ихӕстӕ дӕр, ма сӕ ӕнхӕст кӕнуй куд гъӕуй, ма ӕгъдау куд амонуй, е уотӕ. Ха Тайвитти гъӕубӕстӕй Тайвитти зӕнхӕй, Тайвитти зӕнхӕй ковун ма Тайвитти зӕнхӕй ковун. Ма уотӕ зӕгъун, берӕсти ма берӕ хатти, ачи бон куд рӕсугъдӕй кадти нӕ рбацудан, е дуне искӕнӕг еунӕг Хуцау, муггагӕн ечи фарнӕмӕ хъаурӕ саккаг кӕн. Ӕрӕги дзубанди кодтам, ма нӕ фӕндуй муггаги нихас кӕнун. Нуртӕккӕ кӕнунцӕ берӕ муггӕгтӕ, ма мах дӕр гъавӕн, ма Таймурази фӕндӕй куд зӕгъа, уотӕ кӕндзиан мах дӕр. Ӕхуӕдӕгка хенур нӕ муггаги уӕртӕ нӕхе Сергейи хӕццӕ скодтонцӕ нӕ бӕласӕ дӕр, хъӕбӕр рӕсугъд искодтонцӕ, хъӕбӕр дзӕбӕх искодтонцӕ. Гьеудта кӕцӕй рацудан, куд рацудан, кӕми цардан, куд цардан, ечи гъуддӕгтӕ. Таймурази хестӕртӕ ма ес нӕ муггагмӕ. Дедиккатӕмӕ дӕр е, Етауиттӕмӕ дӕр е. Фалӕ адӕймаг, еуӕй-еу адӕймаг ӕхемӕ райсуй ихӕс, ма кӕрӕй-кӕронмӕ ӕнхӕст кӕнуй. Махӕн Таймураз ечи адӕймаг ӕй. Чи нӕдӕр фӕууй, зиан дӕр фӕууй, ма Таймураз ӕхемӕ чи ихӕстӕ райсуй, ечи ихӕстӕ нуртӕкки рӕстӕги беретӕ нӕ есунцӕ. Беретӕ сӕхе еуварс кӕнунцӕ. Е нур еуӕхӕн дӕнцӕн ӕрхӕссӕн. Фингӕбӕл бадунцӕ адӕм ма лӕгбӕл цӕуй цуппаринсӕй анзи. Ма имӕ дзорис, цӕуайтӕ ма хестӕрти сбадетӕ. Баден барӕ нӕ хестӕртӕбӕл сбадун, цудта мах дӕр сбадчан. Е куд ӕй? Е е ӕгъдауи нӕ цӕуй. Таймураз ба уӕхӕн гъуддӕгтӕ алкӕддӕр сӕбӕл рагъуди кӕнуй. Ма сӕ кӕнуй куд гъӕуй, хе уотӕ. Хестӕрӕн дӕр сбаддзӕй, ӕгъдау дӕр ратдзӕй, федаунмӕ дӕр фӕццӕудзӕнӕй. Мадта ӕнӕзиан дӕр нӕ зиани дӕр радзорун, уоми ма никкидӕр берӕ цидӕр гъуддӕгтӕ е. Ма сӕ Таймураз куд кӕнуй, хе уотӕ мӕ бон ӕй зӕгъун, нуртӕккӕ сӕмӕ нӕ Иристони беретӕ кӕнунцӕ, зӕгъгӕ, уотӕ ӕз берӕ уӕхӕн адӕм нӕ зонун, Таймураз сӕ куд ӕгъдаубӕл ма куд рӕсугъд кӕнуй, уотӕ. Махӕн дӕр уотӕ балдӕрун кодта, что сумах дӕр ечи гъуддагбӕл байархайетӕ. Уӕ муггаги, минкъий муггаг нӕйтӕ зӕгъуй, ма уӕ муггаги фӕдбӕл бакосетӕ, ма ин ӕ райгурӕн ӕ царди уолӕнтӕ куд адтӕнцӕ ечи рӕстӕгути, уони ести хузи гӕгъӕдимӕ бахӕссетӕ. Уой туххӕн ӕма нӕ фӕсте кӕчи кӕстӕртӕ е. Етӕ, дан, мах нуртӕккӕ кӕрӕдзебӕл кӕд хуӕцӕн, уӕддӕр етӕ ба куд уодзӕнцӕ, и бӕрӕг нӕй. Ма уони сагъӕс дӕр бакӕнӕн, зӕгъӕ, ма уомӕй ӕй хъӕбӕр боз дӕн, уой туххӕн ӕма Таймурази хузӕн адӕймаг нуртӕккӕ нӕ муггаги нӕййе, уотӕ ка байарӕхса, уӕхӕн, фал уӕддӕр архайун гъӕуй, ести искӕнун гъӕуй. Муггаги рахӕссун гъӕуй идарддӕр царди медӕги нӕ кӕстӕртӕн ӕнцондӕр куд ӕ, уобӕл ба гъӕуама мах дӕр архайӕг уӕн. Дигорон ӕгъдауи, дигорон царди. Берӕ хабӕрттӕ фӕйнӕхузи, аллихузи. Мӕхе уоми алкӕмидӕр муггаги, мах муггаги архайӕгӕй. Адӕймаги истӕмӕн ку багъӕуа, уӕд е цохӕнттӕмӕ истӕмӕй ма ку сдзорай, хӕтӕ гъуддаг ами фӕккӕсун гъӕуй, ами атӕ бакӕнут, уӕд ин зӕгъдзӕй, ма уой барӕ кӕнзиан. Таймураз ба уӕхӕн нӕй. Разгъуддаг цӕй медӕги уой базудта, уӕд ин цалдӕн ӕ кӕронбӕттӕн ссирауӕд мӕнӕ ниууадзи. Дӕхуӕдӕг ӕй ку байронх айддӕр ибана байронх уодзӕй, уӕхӕн лӕгдзийнадӕ имӕ ес. Адӕймаг дуйней рохс фиццаг хатт кӕми фӕууинуй ӕма ӕ фиццаг къахдзӕфтӕ чи зӕнхӕбӕл ракӕнуй, е ин цӕрӕнбонтӕмӕ дӕр исуй хъазар ӕма уарзон. Тауитти Таймураз хъӕбӕр ӕновудӕй ӕ райгурӕн гъӕу Ӕхсӕри сӕрбӕл ӕма ин зӕрдӕй лӕггадӕ кӕнуй алкӕддӕр. Ӕхсӕрисӕр 1912 анзи иссӕй Туйгъанти зӕнхӕттӕй паддзахи рӕстӕг. Ма рауӕйӕ кодтонцӕ зӕнхитӕй берӕ гъӕуонхӕдзарон банхунттӕй уордӕмӕ. Ма си искодтонцӕ 1902 анзи хутор хундтӕй Дигор Алексеевский. Паддзахи фурт Алексей хундтӕй ма уой кадӕн. Дигор Алексеевский хутор. Ма фӕццардӕнцӕ 1906 анзи унгыл гъӕди куст кодтонцӕ, мӕнӕ бочкатӕ кодтонцӕ уӕхӕн куст. Фал ӕвӕджи цӕмӕдӕр гӕсгӕ кене цӕрӕнбунат зӕрдӕмӕ нӕ баззад, кенӕ ма в общем дӕлӕ Ставрополдӕмӕ рандӕнцӕ. Ма бунат сугъдӕй, ма имудта рӕстӕгмӕ цӕргути худтонцӕ уруссагау временный. Хонхӕй раледзионцӕ, будури гъӕутӕ башин барӕ на адтӕй, зӕнхӕсин нӕ цӕруни барӕ сӕ на адтӕй. Ма удта ечи рӕстӕгмӕ цӕргути ӕмбурд кӕнун байдӕдтонцӕ Киристонгъӕуӕй, Уорсдонӕй, Шекерӕй, ма сӕ ӕхсӕрисӕрмӕ ӕрӕмбурд кодтонцӕ. Адтӕн 107 хӕдзари, ма иссӕй ӕхсӕрисӕр еутемӕй гъӕу иссӕй. Таймураз ӕхсӕрисӕрӕн бакодта устур лӕвар, куд историк, берӕ гъуддӕгтӕ ниффинста, кӕд цӕхӕн адӕмтӕ нӕмӕ цардӕй, цӕхӕн герой нӕмӕ адтӕй, цӕхӕн фӕллойни ветерантӕ нӕмӕ адтӕй, еуни ӕгасебӕл дӕр еумӕйаг лӕмбунӕг цӕбӕл ӕгасебӕл дӕр финста. Кӕд Таймураз раги ӕхсӕрисӕри нӕбал цӕруй, уӕддӕр е хуӕст не суагъта гъӕубӕстӕбӕл, чи нӕ уа, зин уа, алкӕддӕр ӕй нӕ фарсмӕ, ма ин не гъдау хъӕбӕр барӕсугъд кӕнуй, ма си уой фӕдбӕл мах ан хъӕбӕр сӕрбӕрзонд, ӕгайтидӕр ма нӕмӕ ес уӕхӕн хестӕртӕ, адӕймаг зундта ӕгъдау кӕмӕй райса, уӕхӕнттӕ. Ӕхсӕрисӕрӕй раст хӕзиндонӕй курбаксӕ хечтери онга еугурдӕр ӕхсӕрӕгъӕд адтӕй. Ӕхсӕрбун ма ӕхсӕрбун ма сӕрибардуз, ӕхсӕрбун ма удта сӕхсӕрисӕр. Нӕ гъӕубӕстӕ ӕхсӕрисӕрӕй рӕсугъд рауӕн, хонхрӕбун ан. Нуртӕкки фӕстаг рӕстӕг махӕрдӕмӕ дӕр цӕун райдӕдта берӕ туристтӕ, фӕсарӕнтӕй дӕр. Мах дӕр архайджинан, цӕмӕй нӕ гъӕубӕстӕ бонӕй-бон кӕна рӕсугъддӕр, ма махмӕ дӕр байуазӕг кӕнонцӕ. Ма еугур ба мах нӕ еугур дӕр еумӕйагӕй архайджан, цӕмӕй нӕ гъӕубӕстӕ кӕна тухгиндӕр, рӕсугъддӕр, ма туристи зӕрдӕмӕ цӕуа. Гъӕуӕй рацудӕй берӕ адӕм, ма нӕ фӕндуй, цӕмӕй гъӕубӕстӕ ма иронх кӕнонцӕ, гъӕубӕстӕмӕ цӕуонцӕ, гъӕубӕстӕн ӕгъдау дӕттонцӕ, сӕ кӕстӕртӕн ӕвдесонцӕ, кӕчерауӕни рацудӕнцӕ, цӕхӕн ӕгъдӕуттӕ нӕма адтӕй, цӕмӕй идарддӕр етӕ дӕр гъӕубӕстӕ ма ӕгъдау ма иронх кӕнонцӕ. Ӕхсӕрисӕри цийфӕнди хабар ка уӕддӕр Таймуразмӕ кенӕ машинӕ дӕр сӕрветунцӕ, кенӕ ӕнӕ Таймурази еу гъуддаг дӕр нӕ цӕуй. Ӕрӕги Ӕхсӕрисӕрбӕл передача адтӕй мӕнӕ телевидений. Ма еуеми дӕр ӕвдистонцӕ Таймураз гъӕуи номӕй дзуапп лӕвардта еуеми. Мӕ кусти медӕг дӕр мин фӕййанхус кӕнуй, ести гъуддагмӕ мӕ зӕрдӕ ку фӕдздзоруй, точно базон атӕ адтӕй ӕви нӕ адтӕй, уӕд имӕ телефони радзорун ма рафӕрститӕ кӕнун ма мин сӕ райамонуй. Тайути бийнонтӕ гъӕубӕсти ӕнцӕ нимад бийнонтӕ. Ӕз куд мӕнӕ мӕ кусти сӕргъи уотӕ сӕмӕ Мӕхе бахаттон не нсувӕр Русланмӕ, зӕгъун, де нхусеу минкъий гъӕуй, мӕнӕн гъӕубӕсти минкъий нӕуӕг барӕсугъд кӕнӕн. Мӕнӕн уой туххӕй дӕр хъӕбӕр фӕккастӕй Руслан, ма ин уой туххӕй устур арфӕ кӕнун, ӕгайти дӕр ма сӕ бон сӕ хъаурӕ ӕй уотӕ гъӕубӕстӕмӕ фӕккӕсун. Ӕрӕги нӕмӕ адтӕй иуазгутӕ Узбекистани. Адтӕнцӕ Баликъоти хорифурттӕ, кӕддӕр ӕхсӕрисӕри царди Баликъоти муггаг бийнонтӕ ма мӕнӕ репрессировать ку кодтонцӕ, е вот куд гъӕздуг бийнонтӕ адтӕнцӕ, ма сӕ рарвистонцӕ Узбекистанмӕ, ма уоми сӕ кизгӕ лӕгмӕ рцудӕй, ма ин сӕнтӕсти ӕхсӕздзӕнӕги. Ма изӕнӕг кай уони ба бафӕндадтӕй фӕццӕун, зӕгъгӕ, ма нӕ мадӕ кӕми цардӕй, бундори цардӕй, чи зӕнхӕбӕл уой фӕййинан. Ма син Сохтигори барамонтӕй хеуӕнттӕ цӕруй, ма мӕ ӕрбадзурдтонцӕ. Адтан сӕ фӕндуй, зӕгъгӕ, ма дан уотӕ зӕгъуй, нӕ мадӕ дан уотӕ зӕгъидӕ, будургӕрон цардан, нӕ рази ба задӕй хъӕбӕр устур кӕрдтубӕласӕ, зӕгъгӕ. Ма гъӕуи неке сӕ зудта. Ма Таймуразмӕ радзурдтон, Таймураз, мӕнӕ бабӕй мӕ ахӕм фарста ес. Ма дан куд нӕ царди, цардӕй си баликъотӕн, репрессироваться скодтонцӕ, кӕчанзой дӕр ма мин загъта, киунуги мӕ ркастӕй, дан дин ӕй зӕгъдзӕн, зӕгъгӕ. Мадта кӕчерауӕн цардӕнцӕ, ма дан цӕргӕ бакодтонцӕ, ма дан хенур сумах кӕми цӕретӕ, еуоми. Ӕз еуи некӕд фегъустон рӕстӕгӕй, фал етӕ ба цардӕнцӕ, мах абони цӕрӕн еуони бундорти, уони зӕнхӕбӕл. Ма мин адтӕй хъӕбӕр ӕхцӕуӕн, ку ссудӕнцӕ, еуӕй сӕ бавдистон, кӕми кудтетӕ гасӕр, уомӕ гӕсгӕ зӕгъун, ма Таймураз фӕци. Таймураз ку на адтайдӕ, уӕд син мӕн бон не ссайдӕ бавдесун, етӕ кӕми цардӕнцӕ, ма е махӕн еу микъи уже ходуйнаг дӕр адтайдӕ. Царди федӕн ӕй кӕстӕрти къохи. Алли рӕстӕги дӕр нӕуӕг фӕлтӕр рӕсугъд иссӕунцӕ хуари нӕмгутау. Уӕхӕн кӕстӕрти ба гъӕуй хуарз унаффӕгӕнӕг, зундгин разамонӕг. Уӕхӕн хестӕрӕй зонунцӕ Тавити Таймурази. Муггаги нихас ку скӕнӕн, уӕд ӕвӕдзи ӕрӕмбурд уоджинан ма лӕмбунӕгӕй дзорджинан, кеч куд кӕнун гъӕуй, кӕстӕртӕн сӕхе куд даргӕй, гъӕуама си гъуддӕгти уонцӕ, царди гулфӕни куд уонцӕ, цӕмӕй адӕми зӕрдӕмӕ цӕуонцӕ. Хе уотӕ, ма си нечи гъуддӕгтӕ бамонджинан, ну, нӕ сӕргъи ба Таймураз еуетеми. Е хъӕбӕр стур гъуддаг ӕй. Ма Таймурази къохи ба хе ӕфтуй хъӕбӕр дзӕбӕх, хъӕбӕр рӕсугъд, хъӕбӕр хъаурӕгин ӕй. Тауитти Таймурази хузӕн хестӕртӕ нӕмӕ берӕ ку уа, уӕд нӕ фӕсевӕдӕн хъӕбӕр ӕнцон уодзӕнӕй, уой туххӕн ӕма уӕхӕн адӕм нӕ бауадздзӕнцӕ нӕ дессаг рӕсугъд традицитӕ, ӕгъдӕуттӕ, ӕвзаг феронх кӕнун. Ма хе ачи бон хъӕбӕр гъӕуй, уой туххӕн ӕма махмӕ чи ӕгъдӕуттӕ ӕрхъӕртӕнцӕ, етӕ гъӕуама идарддӕр нӕ кӕстӕртӕн мах дӕттӕн, цӕмӕй федаргонд ӕрцӕуонцӕ хе уой туххӕй. Чи гъдауин ес адӕни медӕги, е уой дзӕбӕхӕй нивгунӕй ма хӕссӕд. Хуцау ин стӕрхон кодта еци рӕстӕги. Ӕ кӕстӕртӕ ӕхе фӕндон ӕнцӕ, ма хеуони хуарздзийнӕдтӕй уӕддӕр царди медӕги ма ести куд фӕййина. Еуӕхӕн устур агъазиу Хуцау бакӕнӕд. Таймураз, ма ни бафӕллайӕ. Гъӕуис нӕ алкӕддӕр, нӕ фарсмӕ куд ӕй, уой, дӕ зунд, дӕ хъаурӕ, е мах дӕр хестӕрти дӕр гъӕуй, айдагъ кӕстӕрти нӕ, хестӕрти дӕр гъӕуй, нӕ кӕстӕрти дӕр гъӕуй, не гасей дӕр гъӕуй хечи хъаурӕ, хечи гъдау, хечи тухгиндзийнадӕ. Мадӕмӕ хе макӕд бавгъау кӕнӕ еуобӕл. Таймурази туххӕй уойбӕрцӕ рӕсугъд арфитӕ ку фегъустан, уӕд уӕхӕн хатдзӕг искодтан: Уарзӕ дӕ райгурӕн зӕнхӕ, дӕ фидтӕлти, дӕ адӕни, ӕма уӕд идарддӕр куд цӕрун гъӕуй, уой дин дӕ зӕрдӕ ӕхуӕдӕг амондзӕнӕй. Рагон лӕг уотӕ загъта, сувӕллони кӕун чи хӕдзари нӕ цӕуй, хъӕбӕр намонд хӕдзари. Ема Иристони алли хӕдзарӕмӕ дӕр берӕ кӕуагӕ сувӕллӕнттӕ ку дӕ, еу Хуцауи исхуар дӕр исаккаг кӕн, махмӕ дӕр ес, фал мӕстун дӕр ес, фал ме знагӕн нӕ бӕсти ма ке уа, устур гъисти хузӕн, устур гъисти хузӕн. Рагон лӕг гъӕуи хонхи билӕй бунмӕ кӕсуй гъӕумӕ, уӕд хъӕбӕр намонд гъӕуй. Цӕмӕн си уотӕ зӕгъис? Ма дан силгоймаги гъӕр ма сувӕллони кӕун нӕ цӕуй, а дан хъӕбӕр намонд гъӕуй. Ма еу Хуцау алли хӕдзари дӕр сувӕллӕнтти кӕун дӕр куд цӕуа, берӕ сувӕллӕнтти кӕун. Еу Хуцау Иристони алли хӕдзарӕн дӕр хечи фарнӕ саккаг кӕн, е мӕ зӕрдӕ зӕгъуй, алкӕмӕн дӕр зӕгъуй. Историй наукӕ уотӕ зӕгъуй, адӕмихатт цалинмӕ е взаг ӕма е гъдау ӕгас уонцӕ, уӕдмӕ адӕмти хсӕн ӕном уодзӕнӕй. Е взаг ӕма е гъдау ци адӕмихаттӕн фесӕфонцӕ, е адӕми хсӕн уже. бӕрӕг дӕр некӕмбал исуодзӕй. Ма мах минкъий адӕмихатт ӕма мӕ хъӕбӕр фӕндуй ма нӕ фӕсте ци фӕлтӕртӕ цӕруй, не взагбӕл, не гъдаубӕл федар куд хуӕцонцӕ федар. Уӕрӕсей берӕ адӕмихатт цӕруй, дууӕсӕдӕ адӕмихатти. Ма алкедӕр сӕ размӕ рӕсугъдӕй ку цӕуа, уӕд никкидӕр рӕсугъддӕр уодзӕй аллихузи ӕрттевӕнтӕ калдзӕй ӕрттевӕнтӕ цард. Ма еунӕг Хуцау нӕ кӕстӕртӕн еци хъаурӕ саккаг кӕнӕд. Мӕ зӕрдӕ син еуй зӕгъуй, мӕхе лӕг дӕр, мӕхе кадгин дӕр куд унцӕ, не взагбӕл дӕр, не гъдаубӕл дӕр мӕхе федардӕр куд хуӕцонцӕ. Е дуйне искӕнӕ стур кадгин Хуцау, хечи хуарздзийнадӕ Иристонӕн радта Иристон.